Hi bai nahara buinsi swkang swkang bo sini dolo phaima hai se nungya. Doman doman doman. Dapa kubui lok khano. Ambo kokoi mokoi kisa misa. Thane, iyo badam nogo thang sino po. Sabi. Sabi tlang di. Hello guys, welcome back to another new video. Tini hinkhe tibul weekend tei ama bo phaijak hingka hinkhe chwng iko museum o phaijak Ujjayanti Palace o. Taga hinkhe ama u waisa phuru nukha norok video chwng phaiphuru ma habliya. Oro kwbangma bar phaikha to chwng. But museum bisingo ang to hapkha ama ta museum bisingo ma habya mang bo. To bisingo habwi manaya mang sal thangwi mang sopaio hwnkhe ba tini hwnkha hinkhe hindi tho hwnkhe nailaiya no hai nogo tongo sela rok hwnwi, phailaikha ta hwnkhe ama song khe wayang phaisingo tabuk chwng hapdrop nuko hwnkhe tabuk hwnkha hinkhe 4ta stam naitok wngkha 5ta jora siphuk museum bisingo hwnkhe chwng bisingo habwi thangwi nai phaikha na hwnkhe bo nukya nukya se hwnwi tini khe hai dophra kaphra ma phailaikha twi tukukha hwnkha ano twi bo kwrwi do nogo. Hwnkhe twi tukukha hwnkhe phat phat ma phailaikha ta hwnkhe nukya wngkha hwnkhe ama tei se jol jol hwnwi swngo nukya mang nukya mang hwnwi. O bisingo to phaikha haiphano nukya mang ta. Ama song engo thangjak phaikha to. Pa nobar sip sip nang tong. Naila twi rok thas khai kha. Naidi ko yang phaising twi phaisingo tabuk jaga slam khibai kha naithok khai. Ang yang phaisingo. Twi rok. Waisa last ang phaiphuru kobo slamwi tong. Tabuk khai complete paijak no. Scenery. Naithok khibka tabuk obo jotono. O, iko yang se phailai borok. Yang twi. Salbo thangya ko satung ni bagwi aram nangjak yang tesa sarik jora tongo nang na. Tei rama, tei sarik jora tongo nangya da? Belai satung. Tesa sarik jora tongo nango bising open. Berai satungo phainani bo. Tesa sarik ma phaikhe aram nang ta. Om naithok bwlwi buphang. O yang phaisingo border gun tamwi tong. Norok khwnai ya mansi do video o. Sound kotorma. Ta aswk dojak khwno nang khe. Muji sigan saka. Tes tere tere phung ta. Yapai tere tere khaidi hinkhe tesa. Nar bai. Twi de. Ma tam kharkasa. Ei bai nahara buinsi swkang swkang. Bo sini dolo phaima hai se nungya. Doman doman doman. Tabuk chwng museum bisingo hap phaikhe na. Museum bisingo to video allowed ya hinkhe. Aro habwi nai phaibai malai phiya norok teisa. Naibai wngkhui phaikha chwng. Iko. Tamjani nailai discuss khai tongkho. Daram kuphur kuphur. Ber ber ja. Na? Are. Bai khasa, kina chuja khasa, bisingo. Am nang din da first time no? Kubui da? Bai phuru bising habya da basa. Room biang thanga. Trinchi bo first time no room. Thangi singe room le hene. Twi phaising tem naithok tong. Twi gana asuk tong yera. Abo sip sip. Tesi sal thangkhe teibo aram nangai da. Satung. Thangkai ko twi gana asuk hane. Yang phaising asuk gana. Sungo khibi bai biang thang paikha. Oh, twi gana asuk hane. Singkor tong twi nahai tong ta. Twi ya mai koron se kharo bo. Ikoro ukulok ni yang side na bo kharo. Haye, ayang twi khaya. Tangwi twi kha siru. Bwkhwnai ran dia, bwkhwnai khaina na hamani. Tung suka. Oi, ara asuk twi hinkhe sasung. Ikor sasuk tong bo. Rajani murti kana. Pa aram nang khano yango. O da asuk tong na. Ta ara asuk tong kha sasung. Biko. Ba nobar sip sip aram nango na? Nobar twi gana ekdom naithogo. Ba phaidi nobar tebo. Himdi chwng o aro nailai gana bwrwichwk bura rok bai malai gana. Agi ni sini tam hwn bono. Sini bongso bwrwichwk bura rok bai malai lai gana. Nahare chwng yango phai sinse bike rung kwrwi rung kwrwi tongo nari ko tongo rung. Bui water boat ride khai tongo. Para. Tesa ulai ang thang phuru gana twi phunu gana. Ba, dapa kubui lok khano. Ambo kokoi mokoi kisa misa. Latha sungwi bwsa bamjak. Langa horjak yango khe. Yang khe mai suklai tongo dapa nangwi pati bogwi. Patini. Yango hwnkha hwnkhe twi kharijak. Twi kharijak chwng borokno welcome khaimani ta tabuk hwnkhe iko aste aste hai khe ma thangkha ta chwng. Iko bwsa bokhorogo bamwi, bwsago bamwi phailaimani bag rok twina. Ang pore kaisa jora sophaikha. Oro phaikha hwnkhe twi kharikha. Oyang khe chwng mai suklai tongkho, aste aste hwnkha hwnkhe nijini jagani kharbai sidi tongkhudi ayang twi. Thak twi phaisingo. Rung rung mani yang su rung nung nukya da? Nwng. Iko rung. Twi pa ang tukuno busungo wng hai twi o. Yang da he rung. Ang ba ayang side o su rung wng tongo ayang side torma ba. Wngba twi chukun sa sle tesa. Ayang sai. O waisa chwng phai phuru swlamwi tongo ta. Ta swlam bai khe thasa kha ta. Twi gana hwnkhe nobar bo sibo mar kheno. Bwswk sido rung. Agi phuru children park o gari bwlwi na rung. Nobar sip sip. Bahai aman no karna da. Karna. Thane ri rok mane. Kai tongwi. Aswk naithok. Karon kusung yang. Kisi sa rok no thani karon. Ene. Amo busu buri rwse miya na. Am nayo gana am khe yak bai. Joto waisa waisa te. Am kana ta kero wana. Iko won kai de. Yang rung choli khe yak bai. Tamo dealer ri tong de, omo dentist dealer. Oi, kekhe mekhe, kekhe mekhe wng tong khe. Tei sol liya. Seng wan tau tei waisa round, ekta round no. O, rung tamo nai nai, rung da khe. Bo khe bono chalo kiro. Bo khe bono chalo bo. Oi, ri tong. Ayo, lak lai thana ne ale kiro. Gana, gana tei thangmaya de. Rung ma kana ba. Nai yang, yang rung. Ui, ui, ui. O rung aswk nung toisu. Bokhorok mima thang ang o tola photo bujang hen thangmani. Ama i aro se. Mayo. Ang kaimangla bokhorok mimo. Ar thang thangma bokhorok nini tongani. O, twi hen lori tong. Aro tongmang lagna oro. Askriya. Iko mo ama sini borok hai asuk tong ma jaga. Phaidi mas phayo. Ar nasuk tong. Sama? Na de yo jaga thas khai rebe kela. Jaga. Yang ke putu bujak bai aku. Putu bujak nga jaga naithotok tong puta phano. Chasma bujak ya khu. Na de, o jaga se susta niji nok se kasuk tongo na. Aram nang hana. Ama yang haja. Tong thung ta. Ano nang anya. Hei, mo tamsa ke o laching tong mana ma. Hei, aba. Duko ta current ni ta line. Laching nang ya ro. I koro rogo putu bujang busung. Bara. I koro rogo. Thakya mukha. Thakya. Am nang ta tong hino. Bundol borok khaikhe. Musung bai tongna busung ya da. Tokhi gwnang. Tokhi gwnang da. Hade asuk piji. Nungo tong thungna ama. Photo naithok ya. Photo naithok ya. Ang bai sung tabuk hai hing guri tongo. Oi, sorry, sorry. Photo bujang phaimani photo naithok ya. Nene, nene, nene. Bokhorok ni belai tong sing. Aya, bokhorok ni tha ko bunya. Camera sunset se kaya na hari ko, norok nukna. O, kau, odi khulo, odi khulo. Odi khulo budi sunset pai ni mase. Ringya, ringya. Tin photo sitra. Bui ruan tabuk tongari. Ma, pusur di. Bui. Ready pusur. Thanai, iko badam nogo thangsino pu. Borok phaijak nogo. Oi, sabi. Sabi tlang di. Nogo borok phaijak blouse rwphanya hinwi badam nogo ma thangnai. Thanda di. Sokang khe bo. Soi tong khe puta ah jaga je address rwma jaga. Nala o jaga khunjai khe tong phaio. No, borok mankha samo nwng wapi. Bego tai ti khunjai khe na nai la. Anti borok rokno. Kisa pano khaka jai ang. Pura poksuka. Tini blouse rwphanya hinwi phaina hinwi sajak ta. Hingke phaidi hinwi sajak, uskango saman bwla. Hingke pogwi thangkha pura. Ta se call khaise saimano. Hingke nogo thang phaikha ang. Oro ni wayang himni sama sabo thangma saya bojak nasukma nobar sip sip khunju khere. Emnaro nobar sip tong thanda thanda. মানে এই সব জায়গায় করলেই ভালো। Aram nang nang. Ang bosi por gan photo sitra sitra buiru. Photo buna ringya bo. Bin photo kaham phaya hinwi se abo jol jage ang photo sitra sitra buiru. Songor tabuk khe kanya naising tongo bo sok paithangka songor jono kusina. Bo nok ni phirok ang ta. Tabuk se basa ama joni o jaga light rijak tongo. Light chalung bai kha sanja wngkha tabuk khe. O masing simi ah jaga ni basa ya bo alga jaga guri tongo hinmani ah naram nang ha asuk tongo nobar sip sip. Basa basa. Sal thang paikha. Ee, ang bo light on khai paikha. Or thaisingo tam tam basi tam tongo, amo chwngno da basi tam hwn tongo, chwng yang twi him phai tongo khe kotwi gana gana twi. Pan him mana la, oro him mana bagwi no lama rwjak tongo khe. Time da paikha. Time se, time se painai khana, amo bagwi basi tam tongo. O, bisingni nongkhor bai khana. Bisingo to tai ma habya, to phano o jaga bagi sarigo ma habya. Basi tam tongkha, paikha, paikha time. Paikha time ama. Time, time man bagwi tamo. Basi tam tongkha. Ende thala sina. Tata. Abo agini hai khe hor hor ton rwliya. Agi la garden no khe ton rw, bisingo simi hap rwya. Tabuk hwnkha khe aswk ton rwliya. Tabuk koita baji tongkha ma? 51. Mane? 51. 6ta jora ton rw ta tabuk hwnkha khe. 5:51 baji tongkha, kwkhwi sok paiya kho ta phano. Chakon chwng kwthang tong. Aram na nang hama tini? Ha? Hai bo bini photo naibiya, photo bujak mani bo thaisingo. Photo bujak tongdi naibiya ta. Ang tei thas thas bwkhak no thangkhe rohor wano nono. Photo nai tong tong. Tam ler tong hai sido. Khe di sok pai ako. Chwng khe pai se ukui tong ha. Paikha, paikha, kwrwi paikha. Phataro borok bangmani. Yang bai yang. Or tini program tongo. Are, boro asuk nasik lainsa. Or program tong tini. Oro every Saturday, Sunday o program wngo ama tourist ni bagwi, tourism ni bagwi ta. Call khaina hingke na kwkwi no. Kwkwi tabuk se pai phone khe tabuk chwng Selwali thang tongo, kisa chawi thang lai sinai hinwi. Kwkwi ah jaga phai sinai hinwi Selwali thang tongo, aswk tongma tongkhe. Chwng amai tong thang tongo. Borok bangmani tabuk khe. Sok pai khe Selwali o chwng. Borok bangmani seat si kwrwi kumande seat man. Tam chana nai nang. Sok pai khe ang. Iko chana bagwi ready. Chole bhature chana phubo, o chana simi sao. Chana hinwi. Hingke chari o nang mungsa kata, hingke tin khe aboni chana nai tong, Selwali bisingo. Bo hai panta, nwng chana kuchung saya. Hingke ang chari o nang sakata. Bai order khaina thango. Le suka ang hai dophra dophra khachi khachi ma thangsu. Ei order khai tongo. Borok bangmano oro bo. Yes, yes. Order rwi phaikhe bo. Coffee mankha. Chajaknai maya kho tak phano naising sing naising di. Mai phai tongkha. Tamo? Amai ang nwngya, thandai nwngnai. Datin bwsai thukru. Matu hai khe motom khai. Abo khe amani chole bhature. Abo khe sini. Abo naan sel naan. Tandoori roti. Bai paneer mui. Chwngkhe. Ama khe chole bhature chana pho. Nwng bo chata chana muchung khe chwng kwrwi simi ya. Jotono chari mix hai. Ba coffee rwkhe. Abo sai manai ni. Twi thok chama. Thago, thago. Ani mwkhang bai basa toro bo. Ang khe bono chabai ani bagwi se chana, sai, chana muchung ya. Ang chabai ya bo saichung. Ala coffee tongkho. Ba, ang khe chari ya, rohori ta. Sabai liya pho. Ang simi sigo kwchak, ani le paithak no bebak no. Khe ko mante sabai khe. Ama sabai liya. Okla chajakha. Mwkhwi se chai tonglai se borda khe. Khali se ya khe se mangla kha bo bele buk tharo bo. Ang o mangla kha. Asa se ruti rok khe ni ta lem rok khe no. Abon ta oma an mwkhang se busuk tori to. An le boros di. Boi simin sabai yo. Ko. Ang sabai khe sabai ma to jabardasti ta. Khali boksa song kru de. Nongkhorwi phaikha sabai. O belai bungsu karam nang yang ha. Amale ha. Dan pura. Kim tha. Hai himwi kurok te kurok te nogo thang nai. Tabke. Bor tap tang goi. Mijen da gari rohor sanda. Sar 6ta ni simi light show ni bagwi extra charge nangkho, 100 taka khe. Oh, am na yan khe 100 taka ma ro nai. Ako full day ticket tongo. Abo sare sip kanang ya na. Dam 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 kha. Ese puro phainai be light show he da ma. Abo to horo phainai be light show. Ang to horo phainai. Yang tola ama princess. Sini. Sini princess ni.